Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. إخواني وأخواتي في الله، أهلا وسهلا مرحبا بكم. كيف حالكم في هذا اليوم؟ InsyaAllah pada kesempatan kali ini kita akan mempelajari tentang makharijul huruf yang terkeluar daripada lisan atau lidah. Itu makharijul huruf atau huruf-huruf yang terkeluar daripada lisan. Minggu lepas kita sudah mempelajari tentang huruf-huruf yang terkeluar daripada bagian tepi lidah, itu huruf dhad. Kemudian tepi hujung lidah iaitu lam dan nun dan ra. Kemudian apalagi selanjutnya kita sudah mempelajari tentang huruf-huruf yang keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian atas atau hujung gigi bagian atas yang disebut dengan huruf lisawiyah. Okey. Sila iftahu kutubakum as-safha 18. Sila buka buku kalian muka surat yang ke-18. Naam. Dha, sa dan dhal. Huruf dha dan huruf sa dan huruf dhal ini sudah dijelaskan pada bagian minggu yang sudah lewat, akan tetapi ada yang kurang sedikit. Naam. Jadi huruf dha dan huruf sa dan huruf dhal. Ibnul Jazari berkata, "Wadh-dha'u wadh-dhalu wa thalil 'ulya min tarafayhima." Jadi huruf dhal itu, huruf dha dan huruf sa dan huruf dhal itu keluar daripada hujung lidah. Hujung lidah bagian depan menyentuh hujung gigi atas. Jadi ketika kita membaca atau menyebutkan huruf dha dan huruf sa dan huruf dha, maka hujung lidah kita akan keluar sedikit. Akan keluar sedikit. Jadi macam mana contohnya? Jadi kalau kita ibaratkan ini lidah, anggap ini lidah, ini gigi. Gigi bagian atas. Jadi ketika kita mengucapkan huruf dha dan huruf sa dan huruf dhal, maka hujung gigi kita akan menyentuh hujung lidah. Seperti ini. Boleh nampak semua seperti ini. Jadi keluar sedikit. Hujung lidah kita akan keluar sedikit. Bukan keluar banyak seperti ini, bukan. Jadi yang dimaksud adalah min tarafayhima, yaitu daripada hujung lidah dan hujung gigi atas seperti ini, menyentuhnya. Bukan seperti ini. Bukan seperti ini. Kalau seperti ini maksudnya adalah tepi hujung lidah menyentuh permukaan gigi. Atau gigi bagian tengah. Ini salah. Jadi yang betul adalah
hujung lidah menyentuh hujung gigi bagian atas menyentuh hujung lidah. Hujung lidah seperti ini. Bagaimana cara mengucapkannya, yaitu dha, sa, dha, al, as, az, ul, il, as, is, uz, il. Jadi hujung lidah kita akan keluar sedikit. Jangan keluar banyak. Al. Itu salah. Atau kita mengatakan as. Itu salah juga. Atau kita mengatakan az. Itu salah. Jadi yang menyentuh ini adalah bagian hujung lidah kita dengan hujung gigi atas, bukan gigi bawah. Perbedaannya macam mana? Allah, sa'dha, huruf Allah, huruf sa, huruf dhal ini sama-sama keluar daripada satu makhraj, yaitu dari hujung lidah menyentuh hujung gigi bagian atas. Perbedaannya adalah Allah lebih tebal. Allah lebih tebal dan lebih ke dalam sedikit. Dha, dha, dhi, dhu, al, al. Kemudian diikuti huruf sa. Huruf sa. Sa, sa, si, su. As, is, us. Kadang banyak orang salah mengatakan huruf sa dengan huruf sa. Ada huruf sa, ada huruf sa. Kalau huruf sa nanti akan dijelaskan. Tetapi kalau huruf sa yaitu ketika kita melafazkan huruf sa, maka ianya keluar daripada hujung lidah menyentuh hujung gigi atas. Jangan sampai tersalah. Biasanya huruf yang berbunyi S seperti shin, seperti sod, seperti shin, sod, kemudian sa, kemudian sa, itu biasanya banyak yang keliru. Banyak yang terkeliru. Bahkan banyak satu sama lain agak sama. Ada yang mengatakan sama. Nah, makanya perlunya belajar makhrajul huruf. Kalau kita sudah tahu atau mengetahui makhrajul huruf, maka kita akan mengenal daripada mana tempat huruf itu atau huruf itu keluar. Dan huruf dha dan sa dan dzal ini disebut dengan huruf lisawiyah. Huruf lisawiyah. Lisawi itu maknanya gusi. Kenapa disebut huruf lisawiyah? Padahal huruf dha dan huruf sa dan huruf dzal keluar daripada hujung lidah. Kenapa disebut dengan huruf lisawiyah? Padahal lisawiyah artinya gusi. Ulama mengatakan bahwasanya ketika Allah dan huruf sa dan dha dilafazkan, dia keluarnya daripada gusi, keluarnya daripada gusi. Bukan bertemunya lidah dengan hujung gigi, tapi keluarnya huruf itu, keluarnya huruf dha itu dan sa dan dzal daripada gusi. Naam. Itu disebut dengan huruf lisawiyah. Lisawiyah, naam. Oke, kemudian sekarang huruf lam nun ra sudah, dzal qiyah disebut huruf dzal qiyah ini sudah kita jelaskan. Oke, naam. Mana yang belum lagi? Yaitu huruf ta dan huruf dal dan huruf ta. Ta, dal, ta. Baik. Silakan diperhatikan. Sekarang kita akan menjelaskan tentang makhraj huruf ta dan huruf dal dan huruf ta. Oke, sila buka buku latihan, buka soal yang ke-7. Naam. Ini huruf ta dan huruf dal dan huruf ta. Daripada mana huruf ta dan huruf dal dan huruf ta ini keluar? Di mana makhrajnya dia? Yaitu tetap di hujung lidah. Hujung lidah. Akan tetapi dia bertemu dengan gigi bawah. Gigi bagian bawah, bagian dalam. Bawah sekali. Jadi hujung lidah ini bertemu dengan
gigi bagian bawah, khususnya di dalam gigi. Jadi ketika kita mengatakan huruf ta, huruf dal, huruf ta, maka hujung lidah kita akan bertemu dengan gigi bagian bawah. Ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan bertemu di antara gigi atas dan bawah. Dan ini al-amru wasi', perkara ini sangat luas. Semuanya boleh diterima insyaallah taala. Naam. Yaqulu an-nazim rahimahullahu taala, Ibnu al-Jazari berkata, wat-ta'u wad-dalu wa ta min huwa min ulya sanaya was-safiru mustakin. Ulya sanaya was-safiru mustakin. Bahwasanya huruf ta, huruf dal dan huruf ta dan huruf ta keluar daripada hujung lidah. Daripada hujung lidah. Wa min ulyas sanaya was-safiru mustakin. Okey. Coba antum kembali kepada buku ni, buku rujukan. Muka surat 17. 6. Huruf ta dan huruf dal, huruf ta. Huruf ta, oh mana tadi? Huruf ta, huruf ta, huruf dal. Oh, bukan. Afwan. Huruf ta, huruf dal, huruf ta. Saya ingat huruf sad, huruf sa tadi. Huruf ta. Huruf ta itu dan huruf dal, huruf ta, makhrajnya yaitu keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian atas, bukan gigi bagian bawah. Afwan, ana silap tadi. Saya salah tadi. Saya kira sad dengan sa'za. Ingatkan yang ini. Okey, huruf ta, huruf ta. Kita fokus kepada huruf ta. Jadi huruf ta seperti yang dikatakan nazim rahimahullahu taala, wa ta'u wad dalu wa ta min huwa min ulya sanaya. Itu huruf ta dan huruf dal, huruf ta keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian atas, yaitu pangkal gigi. Pangkal gigi bagian atas. Okey. Seperti contoh, kita langsung pada contoh buku latihan. Okey. Nah. Okey. Huruf ta. 6. Ta. Jadi cara mengucapannya ta, ti, tu, ta, ti, tu. Jadi ta. Nih tengok ta. Jadi keadaan hujung lidah kita ketika mengucapkan atau melafazkan huruf ta, maka hujung lidah kita akan bertemu gigi atas bagian dalam. Ta. Ulya sanaya. Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Out, il, ut, out, il, ut. Ta, ti, tu. Out, il, ut. Out, il, ut. Ini adalah makhraj huruf ta. Jadi makhraj huruf ta adalah hujung lidah menyentuh dua pangkal gigi seri atas. Menyentuh gigi, kalau disebutkan secara ringkas, hujung lidah menyentuh gigi bagian atas. Itu aja. Yang paling mudah. Yang penting sebutannya betul. Kalau hujung lidah kita menyentuh gigi atas, maknanya itu sudah betul lah. Ta, ti, tu. Kita tak perlu tengok. Jadi kita tak perlu mengambil cermin, kita praktek. Ta, ti. Tak perlu. Yang penting sentuhkan hujung lidah kita ke gigi atas bagian dalam. Tentunya ini yang pasti menyentuh gusi karena dia menyentuhnya dari pangkal gigi. Yang penting sebutan sudah benar. Ta, ti, tu, out, il, ut. Kita langsung pada contoh Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-yawma uhilla lakumut thayyibat.
Di sini ada huruf ta. At-tayyibat, bukan at-tayyibat atau al-thayyibat. Ta. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Jadi ta. At-tayyibat, bukan at-tayyibat. Ta. At-tayyib. Ketika kita mengatakan huruf ta dalam keadaan harkat kasrah, maka yang betul adalah ti, bukan ti. Kalau ti adalah huruf ta. Ta, ti, tu. Ti, bukan ti. Bukan ti. Kalau ti itu adalah huruf ta. Ti. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم طاطيط bukan ayabsutu. Ayabsutu tu. Kalau kita mengatakan tu, maka hujung lidah kita tidak menyentuh gigi bagian atas. Ayabsutu ilaikum. Contoh yang ketiga, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wahdharu. Wa ati'u Allah. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. أطيعوا. طاطيطو. Itu huruf ta. Oke. Jadi kalau ditanya daripada mana makhraj huruf ta, yaitu daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian atas. Menyentuh pangkal gigi bagian atas. Naam. Kemudian yang kedua huruf dal. Huruf dal. Kalau kita tengok penjelasannya di sini, hujung lidah diangkat ke tengah-tengah gusi gigi gunting. Atas bunyi ta lebih ke dalam sedikit daripada dal, ya. Kalau ta lebih ke dalam, ti, ta, ti, tu. Kalau kemudian diikuti huruf dal. Oke, sekarang kita jelaskan huruf dal. Nah, huruf dal juga keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi atas. Menyentuh pangkal gigi bagian atas. Cara melafazkannya. Da, di, du. Da, di, du. Ad, id, ud. Da, pastikan hujung lidah kita bersentuhan dengan gigi atas. Dengan pangkal gigi atas. Da, di, du. Da, di, du. Ad, id, ud, da, di, du. Da, di, du. Silakan yang di rumah ikuti saya tapi jangan keras-keras. Yang penting antum saja mendengar. Da, di, du. Ad, id, ud. Nah, da. Kebanyakan biasanya yang saya dengar di Indonesia pun juga ada, kebanyakan orang Melayu mengatakan da, didu. Yuridu syayat, bukan da, sebenarnya bukan da. Contoh dada itu ada bahasa Melayu. Kalau bahasa Arabnya dada, yurid. Jadi bukan du. Kalau do kita mengucapkan huruf do, maka hujung lidah kita bertemu dengan langit-langit. Tengok. Du. Tuh tengok. Du. Kan? Betul. Da, di, du. Ad, id, ud. Itu bertemu dengan langit-langit. Betul seperti apa? Yang betul hujung lidah ini bertemu dengan gigi bagian atas.
Da, da, di, du. Da, da, di, du. Bukan da ya, bukan da. Perhatikan. Ini banyak yang silap. Banyak yang salah. Nah, da, di, du. Ad, id, ud. Yes. Ad, id, ud. Nah, da, di, du ini salah satu daripada huruf isti'la. Isti'la. Kita akan belajar tentang sifat-sifat huruf insyaallah taala. Oke, kita akan belajar contoh yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. نعم. إنما يريد الشيطان, bukan yuridus syaiton, bukan du, bukan kita seperti mengatakan dada ayam, bukan da seperti itu ya. Kalau kita baca dada ayam itu danya adalah dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Arab dada ayam, dada. Kalau dalam bahasa Melayu dada. Jadi jangan sampai tersilap. Bezakan antara dada dalam bahasa Melayu dengan dada dalam bahasa Arab. Jadi pengucapan huruf dal dalam bahasa Arab yang betul adalah da, di, du, ad, id, ud. Bukan da, di, du, ad, id, ud. Itu salah. Oke, kemudian yang kedua. Contoh yang kedua. Ja'alallahu al-ka'batal baital haram qiyaman lin-nasi wasyahral haram wal hadya wal qala'id. Wal hadya wal qala'id. Bukan wal had. Bukan wal hadya wal qala'id. Jadi apabila antum mendengar seseorang membaca ayat Al-Quran, huruf dal dibaca da, sila antum boleh tegur dia. Boleh tegur. Dan tentunya tegur dengan perkataan yang baik. Yang betul seperti ini, bukan seperti itu. Wal hadya wal qala'id. Dan jelaskan kenapa mesti disebut seperti ini. Karena makhraj huruf dal yaitu daripada hujung lidah bertemu dengan pangkal gigi bagian atas. Ulyas sanaya. Contoh yang ketiga. Dzalika adna an ya'tu bisyahadati ala wajhiha aw yakhafu an turadda aymanum tak kuat. أو يخافوا أن ترد أيمان. Kalau tak kuat. Sambung lagi. أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم. Bukan adna, bukan adna. Jadi ketika kita mengatakan kalimat adna, hujung lidah kita menyentuh gigi bagian atas. Adna bisyahadati turaddah ba'dah dan sebagainya. Itu yang kedua. Jadi huruf yang kedua yang keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi atas adalah huruf dal. Okay, number 3. Yang ketiga huruf ta. Yang ketiga huruf ta. Jadi huruf ta sama makhrajnya dengan huruf dal dan huruf ta. Dan huruf ta sama. Jadi 3 huruf ini, huruf ta, huruf dal, huruf ta, keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian atas. Oke, macam mana cara melafazkannya? Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Setiap kita membacakan atau melafazkan huruf yang berharakat dhammah,
pasti mulut kita monyong ke depan. Ta, ti, tu. Monyong. Karena dhamma memang monyong. At, it, ut. At, it, ut. Ini ada hamas. Oke. Ta, ti, tu. Tatitu. Bukan tati, bukan. Ta, ti, tu. Dia biasa aja, biasa. Ta, ti, tu. Tatitu. Yes. At, it, ut. Yes. At, it, ut. Ada hamas sedikit. Setelah menekan huruf ta mati, at ada hamas di belakangnya. At, it, It. Ut. At, It. ut. Ut. Nah. Tatitu. Yes. Ta, ti, at, it, ut. Ini contohnya. Oke, sekarang contoh daripada Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت أن تبسل نفس بما كسبت وغرتهم الحياة الدنيا bukan وغرت. Kadang sebagian orang karena dia saking sebabnya berlagu berirama وغرتهم الحياة الدنيا supaya kedengarnya lebih supaya ketika didengar lebih sedap suaranya. Tapi itu salah, tak boleh. Wa gharrathumul hayatud dunya. Contoh yang kedua. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون بازغة أفلت. Ini mudah je, mudah untuk melafazkannya atau membacakannya, mudah. Atau yang ketiga, وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك تمت كلمة bukan kalimatu kalimatu li kalimatih. Nah, huruf yang ketiga nih, tiga huruf ini, huruf ta, huruf dal, huruf ta disebut dengan huruf nil'iyah. Diberi gelaran nil'iyah. Tengok pada latihan buku ni. Ke surat yang ke 17 nih. Gelaran dia atau huruf yang tiga ni ta, dal dan ta disebut dengan huruf nil'iyah. Nil'iyah. Oke, sila. Oke. Yang sudah jelas. Huruf nil'iyah. Ta dan dal dan ta. Oke. Sekarang nih bagian yang terakhir. Lisawi sudah. Huruf dzalqi sudah, yaitu lam nun ra sudah dibahas, sudah dijelaskan makhrajnya. Begitu pula baru saja dijelaskan huruf ta dan huruf dal dan huruf ta. Nil'iyah sudah dijelaskan. Kemudian huruf syajariyah yaitu huruf yang keluar dari
pangkal lidah atau bukan pangkal lidah, pertengahan lidah, huruf jim dan shin dan ya sudah dijelaskan juga. Kemudian huruf dad keluar daripada tepi hujung lidah. Bukan tepi hujung lidah, yaitu tepi lidah. Al-adras min aysara aw yumnaha, wad-dadu min hafatihi idwaliya, al-adrasa min aysara aw yumnaha. Huruf dad keluar daripada tepi lidah, diangkat menyentuh gusi atas. Huruf dad, dadun. Kemudian huruf lahwiyah juga dibahas, yaitu huruf kaf dan huruf qaf. Sekarang yang paling terakhir, huruf yang keluar dari bagian lidah, khususnya hujung lidah. Apa itu? Yaitu huruf sad, huruf sa, huruf zai. Sadun, sinun, zayun. Ini kita akan bahas sekarang. Daripada mana keluarnya 3 huruf ini, yaitu huruf sad, bukan so, huruf sad, huruf sin, huruf zai. 3 huruf ini disebut dengan huruf sofir. Sofir karena berdesis. As seperti bunyi laba atau bunyi angsa. As, dan sebagainya. Insyaallah kita akan bahas nanti. Naam. Jadi huruf sad, huruf sa, huruf zai dia keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian bawah. Menyentuh gigi bagian bawah. Nah. Nah, nih tengok. Muka surat yang ke-17. Jadi huruf sa, huruf sad, huruf sin, huruf zai keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian bawah, bagian dalam. Tengok ni. Cara menyebut di sini, cara menyebut iaitu lidah ditekan. Lidah ditekan pada belakang gigi gunting bawah, lalu keluar di antara bagian depan lidah dan langit atas bunyi huruf-huruf ini. Jadi caranya nih, cara membaca huruf-huruf nih, huruf sad dan huruf sin dan huruf zai, yaitu lidah kita ditekan menyentuh gigi bawah. Menyentuh gigi bawah, gigi gunting bawah. Nah, jadi kalau tadi huruf ta, huruf dal, huruf ta menyentuh pangkal gigi bagian atas. Sekarang kalau huruf sad dan huruf sa dan huruf zai, hujung lidah kita menyentuh gigi bagian bawah. Nah, kita langsung pada contoh. Oke. Contoh macam mana cara membunyikannya? So. So, bukan so, tak payah monjong, tak payah moncong. So, bukan. So. Nah, ini hujung lidah kita nih. Sentuhkan kepada gigi bagian bawah. Sentuh bagian bawah. So. So. Si. Si. Su. Su. As. As. Susahnya Ustaz. Ils. Makanya perlu latihan. Biasa kita membaca so ihdinas siratal mustaqim. Biasanya kita baca macam tu. Ihdinas siratal mustaqim. Bunyi macam tu. Lalu sebut sod. Ya. Salah. So. Jadi keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian bawah. So. Zero. Als. Latihan. Jadi so, si, su. Bukan so ya, bukan so. So yang biasa kita baca muncul. So. Yang betul adalah so, si, su. Ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط Siratal mustaqim. اهدنا الصراط Kalau mulut kita dimoncongkan, ihdinas siro. Kita menyentuh apa? Ihdinas. Ihdinas. Ada orang campuran ihdinas siro. Jadi perlu latihan. Jadi as-sad itu ihdinas siratal tempat keluarnya daripada hujung lidah menyentuh di bagian bawah, bagian dalam. So, ti, si as, bedakan dengan huruf sin. Kalau sin sa, si, su, as, mudah aja. Kalau sod so, as, praktek sendiri dulu. So, si, as, us. Kalau antum lupa cara melafazkannya, antum tinggal tengok di YouTube, klik atau type Dr. Aiman Suwaid atau Dr. Imad. Di situ ada makhraj huruf shad, cara melafazkannya ada. Kalau antum lupa nak baca shad yang betul macam mana, nanti cari makhraj huruf shad Dr. Aiman Suwaid. Aiman Suwaid. Ini ulama tajwid yang paling famous sekarang di dunia. Dr. Aiman Suwaid. Nah, so, si, su, als, ils, us. Nah, coba satu orang. so si su Lagi ulang lagi. us so Okay. si su Itu masih monyong. us So, si, su, so si su us. Nah. as is us. Kenapa mulut kena sengit, Ustaz? Kalau yang betul-betul fasih dia tak sengit. Oh, dia tak sengit. Fasih tak sengit. Kalau yang biasa boleh dikatakan fasih ada sengit lah. Ihdinas siratal. ihdinas siratal. Ya, betul macam tu. Ihdinas siratal mustaqim. ihdinas siratal Biasanya nih kalau orang yang sudah mahir, orang yang sudah mutqin, biasanya cara melafazkan semua huruf, lidahnya kalau kita tengok lidahnya biasa-biasa saja, tak monyong ke samping ke kanan, tak sengit apa, biasa aja. Orang Arab di bibir tak bergerak, Ustaz. Kalau orang Arab mudah sekali. Kalau orang nampak bibir dia bergerak. Ini dia kena banyak latihan. Apalagi huruf dot. L. Macam itu hari saya jelaskan L, il, Makanya kita perlu banyak latihan. Perlu banyak latihan. Oke, kita langsung pada contoh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين نحن نقص bukan macam tu. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima ahsanal naqussu 'alaika
أحسن القصص بما أوحينا قصص. أحسن قصصي. Jadi so, si, su, as, is, us. So, si, su. أصحاب اليمين. أصحاب اليمين. أصحاب الجنة. أصحاب الجنة. Yang kedua. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Itu yang ketiga. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. أصحاب الحجر المرسلين. Ini huruf sad. huruf sad. Kemudian huruf sa. Pertama huruf sad, yang kedua adalah huruf sa. Oke, perhatikan. Huruf sa ini mudah aja. Cara membacanya huruf sa yaitu sa, si, su, as, is, us. Nah, ini tipis. Sa, si, su, as, is, us. Nah, si, su, as, is, us. Nah, ini kan terkeliru antara huruf sin dengan huruf sa. Banyak orang yang terkeliru antara huruf sin dengan huruf sa. Jadi cara melafazkan huruf sa adalah sa, si, su, as, is, us. Di mana tempat keluarnya huruf sin? Yaitu hujung lidah bertemu dengan gigi bagian bawah. Itu jawaban yang singkat. Jawabannya tidak bertemu dengan gigi bagian bawah. Nah, itu huruf sin dan huruf sad. Kemudian kita membaca contohnya. Contoh yang pertama. Ata amrullahi fala tasbiru. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. فلا تستعجلوا استعجل يستعجل استعجالا tas bukan tash, bukan tas. Tasta'jilun. Subhana. Nah, jadi kita membaca perkataan subhana, maka ujung kita bertemu dengan gigi bagian bawah. Nah, contoh yang kedua. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها تستخرجوا. Ini mudah sekali. Ketika kita mengucapkan sini sa, as, maka dia udara keluar. Sa, as. Sama juga dengan so, ada udara keluar. So, as, si, su, as, sa, si, su, as, is, us. Ada udara keluar.
Nah, contoh yang ketiga. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ وَمَا أَرْسَلْنَا sin sa bukan sya bukan sa. Kalau membaca وَمَا أَرْسَلْنَا وَمَا أَرْسَلْنَا apa lagi وَمَا أَرْسَلْنَا salah. Sa biasa aja, ringan je, mudah dan sederhana. Sa. Fas'alu sin. Fas'alu bukan fash'alu, bukan faz'alu, bukan fas'alu. Fas'alu. Itu bunyi huruf sin. Sekarang bunyi huruf yang terakhir. Huruf yang keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian bawah, yaitu huruf zai. Huruf zai. Za, huruf zai. Macam mana cara melafazkannya? Yaitu za, zi, zu. Za, zi, zu. Bukan za. Bukan za. Za, zi, zu. Az, iz, uz. Az, iz, uz. Za, zi, zu. Az, iz, uz. Ini seperti bunyi huruf Z. Itulah bunyi huruf Z. Zazizu. Yes. Az is uz. Zu. Za, zi, zu. az, Az, iz, iz, uz. Jadi ketika kita mengatakan huruf za, maka pertemukanlah hujung lidah kita dengan gigi bagian bawah. Gigi bagian dalam. Za. Bukan za. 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 Banyak kesalahan. Kadang orang membaca huruf za sama dengan huruf zal. Sama dengan huruf zal. Kalau huruf zal, ujung lidah itu ujung gigi atas. Za. Kalau za, lidah menyentuh gigi bagian bawah. Za, zi, zu, az, iz, uz. Nah, sila untuk perhatikan di rumah. Jadi za bukan za. Za, zi, zu. Az, iz, uz. Oke, kita langsung pada contoh. ولا تزر وازرة وزر أخرى ولا تزر وازرة وزر bukan wizra yes Z ya, huruf Z. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Nah. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Oke, makhraj yang kedua. Contoh yang kedua. Oke, ada yang mau baca contoh yang kedua? Tafadhal. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma. Sambung. Oh. Nah, apa-apa. Oke. Sampai lil mu'minin wa rahmatul lil mu'minin. Oke. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah. Kalau tak kuat, kalau nafas tak cukup, berhenti. Ma huwa shifa'. Ambil nafas dulu. Ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Nah, oke, sila berikutnya siapa yang mau menyambungkan?
ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Okay. Siapa yang nak baca lagi? Tafadhal. Tafadhal. Mana? Macam mana? Ulang lagi. Saya tak dengar. Wala. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Naam. Wala yazidu zalimina illa khasara. Naam. Contoh yang ketiga. Sila. Siapa yang membaca? Yang lain mau membaca? Contoh yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Okay. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Yes. إذا زلزل. Jangan dibaca إذا زلزلت الأرض زلزالها. Itu salah. Andai saja ada orang yang membaca seperti itu, bacanya salah. Jadi yang betul kena sentuhkan, kena apa? Hujung lidah ni kena menyentuh gigi bagian bawah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Naam. Okay, kemudian yang huruf apa ni? Okay, yang huruf sin. Siapa yang mau baca yang mau baca ayat yang pertama ni? Saya baca. Allah, tafadhal. Tafadhal. Saya baca Ustaz. Tafadhal, sila. Tafadhali, silakan. Yang atas tu Ustaz ya? Yes, yang nomor 1 ni. Ata amrullahi. Ata amrullahi fatashtajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Okay, coba diulang lagi. Fala tasta'jilu. Saya tak dengar tadi. Fala tashtajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Fala tasta'jilu. Bukan tasta'jilu. Mudah je. Wala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yes. Fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Nah, ayat yang kedua, wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariya. Sampai ke sini. Lahman tariya. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra. Sudah yang mau baca? Bismillahirrahmanirrahim. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. Yes, طريا. Nah. Kemudian sila sambung. Siapa yang mau sambung? وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. تفضلي. وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. Naam. Okay, ayat yang ketiga ni. Sila yang mau baca. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ. Sampai di sini. Nuhi ilaihim. Sila yang belum mencoba. Kalau mau yang belum membaca apa? Yang belum mencoba lagi. Ana Ustaz. Ana. Tafadhali. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ. Nah, kurang tadi, kurang. وَمَا أَرْسَلْنَا lagi. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ. Nah, jayyid. Kemudian selanjutnya siapa yang membaca yang belum membaca lagi? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sila yang mau membaca. Ada. Okey. Kita latihan pada huruf sad. Okey.
So, si, su, as, is, us. Nah, ayat yang pertama siapa yang membaca? Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi. Sampai ahsanal qasasi. Nah, ada yang mau mencoba? Tafadhali. Saya Ustaz. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi. Lagi, ulang lagi. Ahsanal. Ulang di depan. Nahnu naqussu. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi. Yes, ahsanal qasas. Ahsanal qasas. Ya betul. Ahsanal qasas. Kemudian wa illa tasrif. Ini ayat yang kedua nih. Nombor yang 2. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihin. Sila wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihin. Sila siapa yang mau membaca tafadhali. Ini tak ada yang laki ke? Mana suara laki nih? Perempuan je yang ada. Saya Ustaz. Sila. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akum minal jahilin. Asbu ilaihinna wa akum. Asbu, jangan dibanyakan punya. Asbu ilaihinna. Asbu ilaihinna wa akum minal jahilin. Yes. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akum minal jahilin. Okay, ayat yang ketiga, nomor yang ketiga. Walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin. Sila, tafadhali. Siapa yang mau mencoba? Saya Ustaz. Sila. Walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin. Nah, kejap. Walaqad. Jawab lagi. Walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin. Yes. Walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin. Naam. Kemudian, ini mudah semua nih, mudah insyaAllah. Maaf Ustaz, boleh sebut lagi sekali sod punya makhraj tadi, saya lambat masuk. Jadi huruf sod itu keluar daripada ujung lidah menyentuh bagian gigi bawah. Gigi bagian dalam bawah. Cara menyebutnya adalah yaitu so, si, su, as, is, us, so, si, su, as, is, us. Jadi ketika kita menyebutkan huruf sod, maka hujung lidah kita bertemu gigi bagian bawah, bagian dalam. So, si, su, as, is, us, isbiru, wasabiru. Apa lagi? Ihdinas siratal mustaqim. Kenapa? Kena tekan ke kat gigi bahagian bawah sebab sin pun keluar dari hujung lidah. Memang kena tekan. Kalau tak tekan dia tak bunyi huruf nanti. So. Maksudnya kalau ditekan ketika dia mati dalam keadaan sakin. As, is, us. So, si, su. Yang dimaksud ditekan itu maksudnya macam mana? Apa yang ditekan? Sebab makhraj sin tadi pun keluar dari tepi hujung lidah, sentuh gigi bawah. Hujung lidah. Hujung lidah menyentuh gigi bawah. Tapi dia punya macam mana nak bezakan? Jadi macam ni. Jadi huruf sod, huruf sin, dan huruf zai itu makhrajnya sama, satu tempat. Tetapi nanti sifatnya lain nanti. Nanti dijelaskan dalam sifat.
Dan bunyi hurufnya lain. Bunyi hurufnya lain. So, si. So dengan huruf sin, sa. Lain bunyinya. Walaupun dia keluar daripada satu makhraj, bunyinya lain. Kalau so, ya so. Kalau sa, sa. Tetapi tempat keluarnya hurufnya sama. Satu rumah. Satu rumah. Tetapi bentuk bunyinya tidak sama. So yang huruf so. Yang huruf sa, sa. Yang huruf za, yang huruf zai, za. So, si, su. So, si, su. As, is, us. Yang huruf sa, si, su. Mudah aja, sederhana. Sa, si, su. Seperti kita membaca huruf S. Sa, si, su. As, is, us. Kalau kalau huruf zai, macam kita nak sebut huruf Z. Za, zi, zu. Az, is, uz. Jadi perhatikan, ketika kita mengucapkan atau melafazkan huruf yang tiga ni, sod, dan huruf sin dan huruf zai, dia keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian bawah. Adapun bunyinya lain. Kalau tempatnya adalah sama, satu rumah, satu tempat. Nah, so, si, su. As, is, us. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi mulut kita tak perlu ihdinas siratal, tak perlu. Jadi biasa aja. Ihdinas siratal mustaqim. Si. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Beda dengan sin. Kalau sin, si, sib. Sibghatallah. Kalau sin. Kalau sad, siratal ladzina. Sira ahsanal qasas. Qasas. Ahsanal qasasi. Naqussu. Naqussu. Kalau sin contohnya nakussu, contohlah. Kalau ada perkataan nakussu, kalau ada perkataan huruf sin dengan lafaz nakussu. Nakussu, contoh. Kalau sad, naqussu. Kalau sin, nakussu. Nah, itu bedanya. Contohlah, ini contoh. Nah, oke. Coba sekarang untuk perhatikan dalam buku ini. Kita ulang sekejap. Muka surat yang dah dijelaskan nih semua nih. Oke. Sekarang kita nak ulang sedikit. Jadi sudah selesai semua tentang penjelasan makharijul huruf. Makharijul huruf. Jadi makharijul huruf itu ada 17. Makharijul huruf ada 17. Ini secara details. Maksudnya adalah makhraj khas. Sedangkan makhraj secara umum, secara am itu ada 5. Makhraj secara khusus atau makhraj khas itu ada 17. Di mana 17 makhraj ini keluar daripada 5 makhraj secara umum nih. Jadi yang pertama itu makhraj disebut al-jauf, rongga mulut. Al-jauf, rongga mulut. Apa saja huruf yang keluar dari rongga mulut, yaitu alif dan waw dan iya. Alif, waw dan iya. Tetapi dengan syarat 3 huruf ini harus sakinah, mati, yang disebut dengan huruf mad, tanda panjang. Jadi tanda panjang itu keluar daripada rongga mulut. Seperti contoh kita mengatakan ja'ah, qala. Apa lagi? Rasulullahi, rasulum. Jadi tanda panjangnya itu keluar daripada rongga mulut. Daripada rongga mulut. Itu al-jawf. Al-jawf itu hanya satu makhraj khas saja. Satu makhraj khas saja, yaitu maddah, huruf alif,
huruf ya dan huruf waw. Kemudian yang kedua, ini supaya kita mengingat kembali lah, takut ada yang lupa. Makharijul huruf yang kedua adalah al-khayshum. Seperti mana yang saya sudah jelaskan bahwasanya al-khayshum adalah rongga hidung atau bukan rongga hidung, pangkal hidung. Apa saja huruf yang keluar daripada pangkal hidung yaitu gunnah. Huruf yang dengung yaitu nun dan mim. Huruf nun dan mim. Apabila ianya harakat tasydid atau dalam keadaan sakinah. Dalam keadaan sakinah. Seperti contoh inna, mimma, atau ada nun mati bertemu dengan huruf ba. Nun mati bertemu huruf ba. Min ba'dih. Min ba'dih. Mimma in kuntum. Nun mati bertemu dengan huruf kaf. Itu disebut dengan gunnah. Gunnah ini makhrajnya daripada al-khayshum. Jadi setiap sesuatu yang dengung atau yang berirama dia keluar daripada al-khayshum. Daripada al-khayshum. Kemudian yang ketiga. Yang ketiga ini adalah al-halq. Apa yang disebut dengan al-halq yaitu teka atau halqum. Bagian teka. Bagian teka. Itu ada 3 makhraj khas. Ada 3 makhraj khas. Ya. Yaitu yang pertama paling atas sekali yang disebut dengan pintu halqum. Oke, kita urut dari atas. Jadi al-halqum ni urutan yang ketiga adalah makhraj al-halquh. Yaitu keluar daripada teka atau halqum. Di mana al-halqum ini mengeluarkan 3 makhraj khas, yaitu bagian atas, bagian tengah, bagian bawah. Ada 3 makhraj. Yang bagian atas sekali adalah huruf ghin dan kha. Bagian tengah sekali wasatul khalq yaitu huruf ha dan ain. Dan bagian bawah sekali pangkal halqum yaitu huruf ha dan huruf hamzah. Itu makhraj khas. Jadi makhraj yang ketiga adalah halqu, bagian teka. Bagian teka, di mana bagian teka ini ada 3 makhraj khas. Maksudnya tekanya ini ada 3 bagian. Yang pertama, yang kedua pertengahan, yang ketiga pangkal teka. Ini ada huruf masing-masing. Oke, yang keempat adalah asyafatan. Apa yang disebut dengan asyafatan? Itu 2 bibir. 2 bibir ini mempunyai berapa makhraj khas? Itu 2 makhraj khas. 1 makhraj khas keluar dari bagian bibir bawah dan bibir atas. Apa saja hurufnya yang keluar daripada bagian bibir bawah dan atas? Yaitu huruf waw, huruf mim, huruf ba. Huruf waw, huruf mim, huruf ba. Cara melafazkannya huruf waw wa, wi, wu, au, iu, u. Tengok bibir atas kita dengan bibir bawah kita yang berperan ketika kita mengucapkan huruf wa. Wa monyong ke depan. Wa maknanya waw itu keluar daripada 2 bibir. Kemudian huruf mim, ma, mi, mu, am, im, dari 2 bibir. Bukan daripada lidah, bukan daripada teka, yaitu daripada 2 bibir. Daripada 2 bibir. Di antaranya lagi huruf ba. Huruf ba juga keluar daripada 2 bibir. Ba, perhatikan ba. Bibir atas bertemu dengan bibir bawah. Ba, bi, bu, baf, af, ba. Ini 1 makhraj yang keluar daripada syafatan. Makhraj yang kedua adalah keluar daripada bibir bawah. Bibir bawah.
Wal fa min batni syafah, yaitu huruf fa. Huruf fa keluar daripada bibir bawah. Seperti contoh, fa, fa, fi, fu, af, if, uf. Jadi sudah berapa makhraj khas yang keluar daripada asyafatan? Yaitu ada 2 makhraj. Jadi makhraj khas yang keluar daripada bibir ada 2. Yang pertama keluar daripada 2 bibir, hurufnya waw, mim, dan ba. Yang kedua keluar daripada bibir bawah, yaitu huruf fa. Huruf fa. Oke, kemudian sekarang ini yang kelima, huruf al-lisan. Huruf paling banyak keluar daripada al-lisan, yaitu lidah. Jadi huruf yang paling banyak keluar yaitu daripada al-lisan. Di mana al-lisan ini dibagi kepada 4 bagian. Lidah itu tempatnya dibagi kepada 4 bagian. Ada aqsal lisan, yaitu pangkal lidah. Yang kedua, wasatul lisan, pertengahan lidah. Yang ketiga, hafatul lisan, yaitu tepi lidah. Tepi lidah, hafatul lisan. Yang keempat adalah taraful lisan. Taraful lisan, inilah hujung lidah. Sampai di sini. Taraful lisan. Jadi kebanyakan huruf selain huruf yang dijelaskan tadi itu, selain fa, ba, mim, waw, ghin, ha, ho, keluar daripada al-lisan, lidah. Yang pertama, kalau kita tengok atau lihat daripada urutan huruf yang keluar daripada pangkal lidah, apa saja? Yaitu huruf qaf dan huruf kaf. Huruf qaf dan huruf kaf. Huruf qaf keluar dari pangkal lidah. Huruf qaf menyentuh langit-langit atas, langit-langit yang lembut. Atau langit-langit daging. Kemudian yang kedua, huruf yang keluar dari pangkal lidah adalah huruf kaf. Huruf kaf lebih ke depan sedikit daripada qaf, yaitu keluar dari pangkal lidah menyentuh langit-langit atas di antara langit-langit keras dan langit-langit lembut. Itu huruf kaf. Huruf kaf. Huruf kaf. Jadi itu huruf yang keluar daripada aqsal lisan, yaitu pangkal lidah. Itu ada 2 huruf. Ada 2 huruf, yaitu huruf qaf dan huruf kaf. Nah, jadi huruf atau makhraj khas yang keluar daripada lisan ada 10 ya, ini paling banyak. Jadi makhraj khas yang keluar daripada al-lisan ada 10. Di antaranya tadi yang telah disebutkan, yaitu keluar daripada pangkal lidah. Ada 2 huruf, yaitu huruf kaf dan huruf qaf. Kemudian kalau kita tengok daripada urutan, setelah huruf kaf dan huruf qaf, pindah lagi ke depan lagi, yaitu pertengahan lidah. Apa saja huruf yang keluar dari pertengahan lidah? Masih ingat? Yaitu wal wastu fajimus shinuya, yaitu huruf jim dan huruf shin dan huruf ya. Jadi huruf yang keluar dari pertengahan lidah yaitu huruf jim dan huruf shin dan huruf ya menyentuh langit-langit atas. Masih ingat? Insyaallah masih ingat. Perbedaan antara ketiganya adalah kalau jim menyentuh langit-langit atas dengan kuat. Kalau shin menyentuh langit-langit atas dengan sentuhan yang ringan. Sentuhan yang ringan. Begitu pula seterusnya dengan huruf ya. Itu makhraj al-lisan yang kedua. Yang kedua ke yang ketiga. Yang ketiga. Kemudian pertama tadi dari pangkal lidah, kemudian dari wasatul lisan, pertengahan lidah, kemudian sekarang dari bagian tepi lidah. Sekarang tepi lidah.
Apa saja huruf yang keluar daripada tepi lidah? Yaitu cuma satu, yaitu huruf dhad. Huruf dhadun. Dhadun, huruf dhad. Daripada mana huruf dhad itu keluar? Yaitu daripada sisi lidah, tepi lidah menyentuh geraham atas. Menyentuh geraham atas. Nah, kemudian mana tadi? Yang pertama tadi pangkal lidah, yang kedua pertengahan lidah, yang ketiga bagian tepi lidah, sekarang hujung lidah. Hujung lidah ini yang paling banyak. Hujung lidah ini yang paling banyak. Bahkan ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan tepi hujung lidah, ada yang hujung lidah, ada yang permukaan lidah. Tapi huruf yang paling banyak keluar daripada ini. Di antaranya, kalau mengikut urutan yaitu lam dan ro. Lam keluar daripada tepi hujung lidah, menyentuh langit-langit atas. Itu lam. Kemudian nun. Nun. Warra yudanihi li dhahrin adkhalu. Kemudian nun. Nun sama keluar daripada tepi hujung lidah, menyentuh gusi atas. Maksudnya lebih bawah daripada makhraj lam. Sedangkan huruf ra adalah huruf yang keluar daripada tepi hujung lidah, menyentuh dekat dengan gusi atas, dekat dengan makhraj nun. Cuma teman nanti boleh tengok lagi. Ana cuman mengulang saja sedikit. Takut mungkin ada yang lupa, ada yang atau yang tidak ikut nih. Tidak ikut kuliah nih. Okey, kemudian itu huruf lam dan nun dan ra. Kemudian sekarang huruf yang keluar daripada hujung lidah. Hujung lidah menyentuh gigi atas. Hujung lidah menyentuh gigi atas atau pangkal gigi. Apa itu? Yaitu huruf ta yang dijelaskan tadi, huruf ta, huruf dal, huruf ta. Ini huruf yang keluar daripada hujung lidah menyentuh pangkal gigi atas. Menyentuh gusi. Of course lah kalau hujung lidah menyentuh gigi atas, pangkal gigi atas ni pasti dia sedikit menyentuh gusi. Okey, kemudian itu huruf ta, huruf dal, huruf ta. Kemudian huruf yang keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bawah. Huruf yang keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bawah. Apa saja? Yaitu tadi huruf apa saja? Huruf yang berdesis yaitu sin dan huruf sad dan huruf zai. Huruf zai. Jadi huruf sin, huruf sad, huruf zai. Ini huruf yang keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi bagian bawah. Wah sekali. Kemudian yang last sekali. Yang last sekali adalah, yang paling terakhir adalah huruf yang keluar daripada hujung lidah menyentuh hujung gigi bagian atas. Apa itu? Yaitu huruf dha, huruf zal, dan huruf sa. Dan huruf sa. Jadi 3 huruf ini keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi atau menyentuh hujung gigi bagian atas. Jadi berarti makhraj yang keluar, makhraj khas yang keluar daripada lisan ini ada 10 semua. Ada 10. Yaitu huruf dha, sa, dha. Hujung lidah menyentuh gigi bagian atas. Yang kedua zai, sin, sad. Yaitu hujung lidah menyentuh apa tadi? Menyentuh gigi bagian bawah. Kemudian yang ketiga, makhraj khasnya lagi yang keluar daripada lisan atau lidah, huruf ta, huruf dal, huruf ta. Yaitu hujung lidah menyentuh gigi atas. Kemudian ra. Ra yaitu tepi hujung lidah menyentuh gusi atas dekat dengan nun. Dekat dengan nun. Sedangkan nun keluar daripada tepi hujung lidah dekat dengan makhraj lam. Sedangkan lam keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas.
Sedangkan yang keenam makhraj khas daripada yang keluar daripada lisan atau lidah yaitu huruf dhad, yaitu tepi lidah menyentuh geraham atas. Kemudian yang ketujuh. Yang ketujuh ke yang ke-8. Yang ke-8. Yang ke-8 yaitu pertengahan lidah yang menyentuh langit-langit atas, yaitu huruf jim, huruf shin, huruf ya. Kemudian yang ke-9 huruf kaf, huruf yang keluar daripada pangkal lidah menyentuh langit-langit atas, di antara langit-langit lembut dan langit-langit keras. Kemudian huruf qaf, huruf yang keluar daripada pangkal lidah menyentuh langit-langit atas, tepatnya menyentuh anak tekak. Inilah makhraj khas yang keluar daripada makhraj am. Jadi kalau ditanya makhraj am, makhrajul huruf itu ada dua. Makhraj yang bersifat am atau yang kedua makhraj khas. Yang pertama makhraj am, yang kedua makhraj khas. Makhraj am adalah al-jawf, al-khayshum, al-halq, al-syafatan, al-lisan. Itu rongga mulut, rongga hidung, halkum atau tekak, kemudian dua bibir, kemudian yang kelima adalah lidah. Dari masing-masing makhraj am ini keluar nanti atau lahir makhraj khas. Sila antum ni tengok ni. Ini sangat mudah sekali untuk kita hafal. Jadi kalau antum nak ingat atau muzakarah, ni tengok ni halaman yang ke-21 ni. Ini mudah sekali. Jadi al-jawf makhraj khasnya adalah maddah, iaitu panjang. Itu huruf alif, waw dan ya. Kalau al-khayshum itu makhraj khasnya adalah al-gunnah. Apa saja yang termasuk gunnah yaitu idgham, iqlab, ikhfa. Okey. Kemudian makhraj khas yang keluar daripada al-halq ini. Ada pangkal halkum, hurufnya ha dan hamzah, ada pertengahan halkum, ain dan ha, ada pintu halkum yaitu ghin dan kha. Hafalkan oleh antum, hafalkan. Dan praktekkan biar antum ingat, dan ini adalah ilmu. Jangan disia-siakan. Kalau bila antum perlu print lain nih. Print lain dan tampalkan di depan pintu atau di mana. Jadi ketika antum mau keluar tengok dulu. Al-jawf, al-khayshum, al-halq, al-syafatan, al-lisan. Nanti ketika kita jelaskan tentang sifat-sifat huruf ada juga kaitan dengan ni. Insyaallah taala. Hadza wallahu alam. Ada pertanyaan? Ustaz share tak yang ada ni Ustaz? Kalau ni boleh share ke tak ya? Jap, nanti saya tanya dulu ya. Boleh ke share? Kita nak suruh print. Kalau mungkin ambil satu page boleh kot. Tapi kalau semua tak pasti. Nanti saya tanya dekat staff nanti ya. InsyaAllah ta'ala. Atau kalau nanti tidak di-share, antum ambil je satu. Fotokopi lagi. Tulis lagi. Tapi yang berwarna ni lagi bagus. Naam. Nanti saya tanya ya. Okey. Selain ini ada mau ditanyakan tak? Ustaz, Assalamualaikum. Yang dot tu ada cikgu ajar, dot tu dari tengah-tengah, tak perlu taruh kat garham tepi. Boleh Ustaz? Wallahu a'lam. Dhad ni memang ni. Ibn al-Jazari berkata, "Wadhadu min hafatihi idwaliya al-adrasa min aysar aw yumnaha." Huruf dhad itu keluar daripada tepi lidah, sama ada tepi lidah bagian kanan atau tepi lidah bagian kiri, atau dua-duanya sama sekaligus. Tapi ini sulit, jarang. Kalau di pertengahan itu cuma ada tiga, shin dan iya. Kalau ada orang mengatakan huruf dhad keluar dari pertengahan lidah, wallahu a'lam. Mungkin ada buku lain atau reference lain, wallahu a'lam. Tapi yang anda ketahui, dhad itu secara umum jumhur ulama mengatakan keluar daripada tepi lidah. Min aysara aw yumnaha. Naam. Okey. Dah. Sila antum hafalkan ni. InsyaAllah pada minggu akan datang kita akan belajar tentang sifat huruf. Ini makhraj huruf sudah habis. Kita akan pindah kepada sifat huruf. InsyaAllah lebih mudah lagi. Baik. Naam, hadza wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
استغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.